2 kilo ceker setan. Oh, mantep guys. Mantep. Assalamualaikum guys, bertemu lagi dengan channel YouTube kita yaitu Rinjen Miss Rini dan Jenny, Blackpink in your area. Kita mau mukbang apa ya kira-kira di channel ini ya? Ya. Jangan kemana-mana, tetap di channel kita, Shiva Tyler. Hai guys, kembali lagi dengan channel YouTube kita. Nah, jadi kali ini kita mau mukbang apa, Bu? 2 kilo ceker setan. Mantap. Jadi ini juga kita pakainya resep sendiri ya. Ya. Masak sendiri, tadi kita masak berdua, masak di dapur berduaan. Ya, jadi kalian penasaran ya guys dengan challenge ini nih, lihat ceker setan. Sebenarnya ya pas lagi saya ini tuh ya Bu ya, kita beli ceker tuh kasihan lihat apa ayamnya tuh nangis. Dipotong-potong kan kasihan kakinya. Tidak kakiku jangan dimakan katanya, makanya jadi setan tuh. Oke guys, Oke, guys, seperti biasa kita seperti biasa. tuh tanpa minum ya Iya, Jen, jadi kita tanpa intinya minum dulu. kita makan tanpa disediain minum, kita harus habisin dulu makanannya baru kita Minum. terakhir ya memang. Jadi jangan ada jeda-jedaan buat minum ya. Kita no hoax ya, no bullshit. No Ini ada settingan. real asli channel YouTube kita sendiri dengan penuh real, karena jujur itu indah guys, seperti kamu dan aku. Oke, sebelum Sebelum makan kita berdoa dulu biar supaya makannya sakit lancar. perut. Sakit perut juga guys. Ini pedes banget loh beneran, tadi saya udah ngicipin. Siap. Berdoa dimulai. Doa selesai. Amin. Oke guys, waktunya kita mukbang. Kalian tunggu ya nih. Ayo mata. Makan dulu say biar nggak metong. Guys. Ceker. Kalau bisa mah tulang-tulangnya juga harus dimakan biar enak. Kayaknya sih lunak banget. Iya. Tulang lunak, makanya saya lunak tulang lunak. Ya, langsung copot. Tulangnya langsung dimakan guys. Ya, langsung copot guys. Satu selesai. Selesai. Ceker setan yang kedua. Wow. Guys. Ini bumbunya di atas, tapi semua di bawah juga. Langsung copot. Enak ya. Empuk. Berarti kita tadi ngukusnya lumayan lama sih. Jadi bumbunya yang kerasa itu bilang pedesnya aja. Pedes. Cabenya, terus jahe, terus wangi dari daun ini nih. Daun salam sama daun sama jeruk. daun jeruk. Nah ini bontengnya guys. Cecol nih. Bonteng apa banteng? Kalau banteng ya diseruduk sama banteng. Mantep. Tapi biar aku aja pakai kacamata guys. Ya Allah, beneran kayak gini Blackpink. Nah ini daun serai, ini serai bukan daunnya, maaf, serai. Guys, kita langsung makan semuanya, caklok.
tulangnya kilo, juga guys. 2 Banyak kilo ini. ya. Habis nggak ya? Kalau kalian mau, ambil aja. Iya, kalau makan pakai tomat ribet ya. Iya. Enak guys. Mantep. Langsung lepas-lepas. Ini juga dilepas lah. Enak. Enak ya. Jadi sebenarnya kalau masak apa itu lebih enak masakan sendiri, tangan sendiri, atau sendiri ya. Ya sekali-kali nggak apa-apa makan di luar. Seminggu sekali lah. Iya. Tapi setidaknya harus rajin-rajin masak di rumah lebih hemat. Lebih tahu juga ya bagiannya salah apa. Iya. Kan bumbu kan kita beli di pasar kan otomatis masak kan kita nggak semuanya pakai kan, jadi ada buat simpanan buat masak selanjutnya, hari-hari selanjutnya gitu guys. Enak banget guys. Bumbunya. Oke ya, lihat ya guys. Genrin in your area. Ringgit. Berasa mabok. Mabuk ceker. Pedas banget guys. Ih, ribut banget sih rambut. Kayaknya ini cabenya sekiloan ya? Iya, sekitar 1 kilo bener. No hoax. Tadi saya udah ngulak-ngulak. Lihat lagi guys. Lembut banget. Jadi kita itu tadi ngerebusnya pas. Sebenarnya bisa kalau kalian mau nyoba bikin ceker-ceker kayak gini, tanpa harus dikukus dulu. Tapi nggak terlalu lembut kayak gini. Jadi nggak terlalu lembut kayak gini. Jadi kita sengaja ngerebusnya agak lama itu, jadi kita direbus dulu sebelum dimasak biar dia itu lembut dagingnya, tulangnya juga ya, kecuali kalau tulang-tulang yang besarnya yang kayak gini nih. Dia susah, tapi kalau saya sih suka dimakan yang ini karena ada sumsumnya, bisnis sumsum dan bisnis Sumsum kan permen. iya bener kebalikannya. Terus guys, Akankah kita menyerah dan minum? oh no 2 kilo guys. Bantuin apa? Ya Allah jahat gua. Bantuin biar habis nih. Oh iya, kita sambil makan, kalian sambil subscribe. Iya, yang lupa. belum. Subscribe di bawah ini. Jangan lupa komen, share, like. Kan subscribe itu gratis ya? Ya kalau dari kalian dari mana lagi coba guys? Kalau bukan kalian siapa lagi yang mendukung channel YouTube kita ini? Ini gede banget guys. Terus lembut sampai bisa tulang. Ya. Aku juga udah berkeringat guys. Udah ada minum lagi. Oh no. Guys. Ini ceker setan mengundang kejiwaan sosial media kalian.
Guys, lihat luntur deh make up aku. Luntur warna kulitnya. Iya. Luntur, jadi putih guys aku. Jadi Sebenarnya Jenny itu hitam make up. jadi sebelumnya pakai make up dulu. Lihat langsung. Daripada kalian beli ya, mending bikin sendiri. Bikin sendiri kan lebih banyak, lebih bisa makan lah buat sekeluarga. Ini sebenarnya kan buat sekeluarga ya, ini mah 2 orang. Bagus banget ya kita guys. Jadi sengaja kita ke pasar tadi milih-milih dulu. Jadi milih-milih sambil nyari yang gede gitu, yang agak gede-gede cekernya. Adalah pelarian di saat des. Kalian makan dong guys, biar nggak metong. Jangan diem-diem baik. Banget. Ini kayaknya lebih pedas dari kepiting kemarin ya. Iya. Kepiting kemarin juga emang pedas, cuman lebih pedas yang sekarang soalnya setelah ini 1 kilo ya. Cabenya 1 kilo. Kalau kemarin sih yang kepiting geprek itu 1 kilo. Kalau ini tadi beneran 1 kilo, pedas banget. Kan belum ditambah sambal lombok merah yang pedas itu. Cabai apa? Cabai rawit. Cabai rawit, cabai jablay. Panggil aku si Jablay, abang jarang pulang, aku jarang dibelah. Jablay ikut. Maaf ya ceker, kamu dipanggil Jablay jadi. Setan apa Jablay? Lihat guys. Masih banyak. Bumbunya. Ini loh. Iki loh. Oke guys, lanjut lagi. Tapi pedas tapi bikin ketagihan guys. Bikin nambah ya, soalnya masih banyak tuh. 2 kilo habis ini guys. Aku merinding. Ayo guys, makan sini bareng-bareng. Buat pecinta ceker, wajib coba ya. Ini enak. Tadi niatnya di pasar mau beli hati guys. Tapi sayang, hati mantan udah nggak ada. Udah dia. Let's kill this love. Lembut banget ini masih. Presto. Ceker presto. Pulen, lembut, mudah dimakan. Udah dibawa kemana-mana. Kan biasanya kalau makan ceker ya, yang kaki-kaki jari-jarinya itu tuh kan Keras. biasanya ya keras terus dibuang ya. Kalau ini enggak guys, ini semuanya kita makan, ditelan semuanya. Rasanya lembut gitu. Misalnya kecuali kalau yang ini emang, kalau ini nggak terlalu empuk. Sebenarnya kalau pengen lebih empuk ini harus lebih lama lagi, sekitar rebusnya gitu. Jadi guys, ini tuh bener-bener kerasa banget kayak gini nih, saya salam daun jeruk, terus jahenya juga ya Jen. Iya, jadi aku beneran semua bumbu tuh campur beragam banget, jadi enak untuk dinikmati. Kalau kalian cinta ceker wajib coba bikin sendiri, nggak apa-apa daripada beli. Kan soalnya itu belum tentu di mana-mana ada yang jual kayak gini. Sekarang udah jarang ya. Dulu emang tenar. Kan sekarang kan kita kan zaman-zaman now, zaman-zaman itu kadang harus mencoba dulu biar bisa masak. Terutama untuk kalian buat para ibu-ibu harus bisa masak biar suaminya betah di rumah, biar nggak diambil pelakor ya. Menyakitkan itu tuh rasa. Lihat nggak? Satu kali aja dia udah langsung pecah gitu di mulut. Lihat ya. Mantap.
Jadi semuanya tuh masuk ke mulut kecuali tulang yang besarnya itu. Juicy banget. Sempurna. Demi yang gitu guys. Demi apa udah main sih? Demia. Gila kayaknya gue nyerah guys. Aduh. Ini Nope. kan misi yang menghabiskan. Udah Banyak kuat banget. guys. Pedes soalnya. Lihat deh. Parah, kata gak sih kalian? Gue udah gak kuat, jadi Miss Jane aja yang habisin semuanya. Kuat aku juga ini. Gue cuma jadi penonton aja lah guys. Terus ada yang aneh ya. Kulitnya begitu. Suara aku jadi suara ayam ya. Guys, banyak banget. Soalnya kita makan tuh 2 kilo, gila udah penuh banget rasanya perut. Padahal nggak pakai nasi, gimana Iya, pakai apalagi nasi? kalau pakai nasi kayaknya. Nope. Belum apa-apa udah bendera putih kita. Jadi kayaknya udah sekian aja kali ya video kita. Soalnya nanti bakal ada kelanjutannya. Iya. Di video berikutnya kita bakal mukbang yang seger-seger ya Jen. Iya, Seger. Kita ngilangin pedasnya ini guys. Pedasnya ini dan sedikit lagi. Nanti kita bakal lanjut mungkin setelah pedasnya hilang. Nanti kita bakal lanjutin lagi makan ini. Soalnya kan udah tanggung sedikit lagi ya. Dari itu udah nyerah lah, biarin aja. Oke Ingat, guys. jangan lupa like and subscribe di bawah ini. Oke. Jadi guys, buat yang suka videonya jangan lupa like, comment, and share Iya. ke seluruh sosmed kalian. Iya. Dan pastinya jangan lupa subscribe. Bantu channel kita untuk terus berkembang dan terus biar kita juga terus berkarya, semakin ke depan semakin bagus ya. Jadi ya kita untuk saling mendoakan saja satu dengan yang lain. Intinya kita sukses dunia dan akhirat. Oke guys, jangan lupa ya subscribe-nya karena subscribe itu Gratis guys, sarang gratis. heyo. Dadah. Jangan lupa ya, setelah ini ada video berikutnya. Bye.